أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы, шулай жыйылып, Аллагьны эсгермеге, Аллагьны динин танымагъа, бир-бирибиз булан ёлукъмагъа Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Гертиден де, булай мажлислер, Аллагьны гьакъындан, динни гьакъындан сёйленеген, гьали бизде дарс мажлис. Дарс береген адамгъа да пайда, дарсда тынглайгъан адамгъа да пайда. Бизин арабызда олтуруп, англама да англамайгъан адам бар буса, шогъар да пайда. Дарс саялы тюгюл, просто бир зат саялы гетип барагъаны, оьтюп барагъаны гирген яда бирев чакъырып, просто олтурма гелген адам болуп къалса, шогъар да яхшы шулай илму мажлислер. Аллагьгъа макътавлар болсун, бизин шулай ерлеге гелегенлерден этген саялы. Дагъы да шулай ерге гелип болмайгъанлар бар буса, авруву саялы, Аллагьу Таала шолагъа савлукъ берсин, я Аллагь. Шулай ерге гелип болмайгъанлар бар буса, оьзлерине бир себеплер саялы, Аллагьу Таала гьар себебин тайдырып, юрегин ачсын, я Аллагь, яшавун енгил этсин. Дарслагъа гелип, динни таныйгъанлардан этсин барибизни, я Аллагь. Ондан сонг гьали Абу Шужаъ китапны охуй туруп, биз етишдик Китабу Сиям, олай бёлюк оьзюне оразаны гьакъындан айтагъан. Ораза, барибиз де билебиз, Рамазан айда тутмагъа борч бола. Аллагьу Таала Къуранда айтгъангъа гёре ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерине гёре. Рамазан айда ораза тутмакълыкъ бизин умматны хас ишлеринден, янгыз бизин умматгъа болгъан олай борчлукъ. Ораза деп айтагъан зат динни багъаналарыны бир багъанасы. Ким ораза тутмакъны борчлугъуна инкар этсе, ораза тутмагъа тарыкъ тюгюл, ораза тутма борч тюгюл деп ким айтса, шо адам динден де чыгъа, динден чыгъа. Аллагь сакъласын, я Аллагь. О саялы оразаны агьамиятлыгъы динде бек агьамиятлы ерде, бек уллу ерде. Дагъы да ораза тутгъанны зувабын айтсакъ, камил кюйде, тамам кюйде ораза тутса, Аллагьу Таала айтгъан: «Оразаны зувабын мен тамам кюйде бережекмен». Ай, Аллагьу Таала билдирмеген бир, булай бир яшыртгъындан бир савгъат бере, сюрприз деп айтагъан кюйде, шолай зат бережек ораза тутгъан адамлагъа. Дагъы да женнетлени къапуларыны арасында олай бир къапу бар, оьзюне Ар-Райян деп айтагъан, шогъар гирежек ораза тутгъан адамлар. Ар-Райян деп эсиме геле, аты, хата тюгюл бусам. Гьали башлажакъбыз оразаны шартларындан. وشرائط وجوب الصيام أربعة أشياء. Ораза борч болмакъ учун дёрт шарты бар. Шу дёрт затны бириси ёкъ буса, шу адамгъа ораза тутмагъа борч тюгюл. Биринчиси, الإسلام, адам бусурман болмагъа тарыкъ. Бусурман тюгюл адамгъа барып сен айтмайсан: «Эй, ораза тут», – деп. Огъар биринчи айтмагъа тарыкъ, ислам динни къабул этип, бусурман болгъандан сонг огъар ораза тутмагъа борч бола. Ислам динге гирмей туруп, оразаны борчлугъу огъар тиймей. Амма тек къыямат гюн болгъан заманда о оьзюню гавурлугъуна да бережек жазасын, наказаниясын, азабын алажакъ. Ва шу борч затланы юрютмеген саялы да айрыча. Бу дюньяда огъар ораза тутмайсан деп айтып, огъар наказание ёкъ. والبلوغ, адам гьакъылбалыкъ болмагъа тарыкъ. Гьакъылбалыкъ болгъунча гиччи яшгъа ораза тутмагъа борч тюгюл. Яхшы бола 6 йылдан тутуп намазны йимик уьйретмеге, ораза тутмагъа, ва 10 йылдан сонг яш ораза тутмай буса, шо ораза тутмайгъан саялы бираз къоркъув билдирмеге де суннат бола яшгъа. والعقل, дагъы да адам гьакъыллы болмагъа тарыкъ. Адам гьакъылсыз адам, бираз зайып адам деп айтылып къала бизде. Шолай адам буса, шогъар ораза борч болмай. والقدرة على الصوم, ораза тутмагъа гючю де болмагъа тарыкъ, савлугъу да болмагъа тарыкъ. Адам гючю ёкъ буса, савлугъу ёкъ буса, ораза тутма имканлыгъы ёкъ. Олай адамгъа ораза борч болмай. Амма тек ораза борч болмаса да, бу йиберип къоймай, гьали ораза тутуп болмайгъанланы тюрлю-тюрлюлери бола. Бирде де болмажакъ, адам къартлыкъ гелген, къартлыкъдан сонг дагъы уже яш болмай адам. Шо заман ораза тутуп болмай буса, гьар гюнге берилеген оьзюню мудлары бар. Ай, Будайдан бериле бизин мазгьабгъа гёре, гьанафи мазгьабгъа гёре акъчадан бермеге де ярай. Сонг дагъы да бола оразаны гьали бу сагьат тутуп болмай, къолай болгъанда болажакъ. Шону тёлеп тутуп къоя. Амма тек шо заман Рамазан айны ичинде авруйгъан адамгъа ораза тутмайгъан саялы, авруву саялы о адамгъа гюнагь язылмай. Гюнагь язылмай. Дагъы да бек агьамиятлы ери, адам Рамазан айны алдына авруй буса, олай аврув булан оьзю ораза тутмагъа четим этеген кюйде аврув. Яда буса олай аврув оьзюне постоянно дарманлар ичип турмагъа тарыкъ, шо аврувну къолай этмеклигин, лечениясын артгъа салмайлы тез этмеге тарыкъ. وفرائض الصوم أربعة أشياء. Оразаны борч затлары дёрт зат бар. النية, биринчиси ният. Ният болмагъа тарыкъ борч кюйюнде. Ният ёкъ кюйюнде, ният этмегенсен ораза тутмагъа, просто ашамайсан, сув ичмейсен, башгъа ораза бузагъан затлар этмейсен, сени оразанг саналмай. О саялы ният болмагъа тарыкъ. Ният бола биринчи юрекде. Ният башы болагъан ер юреги. Ният деп айтагъан зат адам бир затгъа къаст этмек. Гьали ораза тутагъан заманда сен юрегингде къастынг болмагъа тарыкъ Рамазан айны борч оразасын тутаман деп айтып. А тилиман айтмакъ, тилиман айтмакъ яхшы. Дагъы да борч бола ораза тутагъан заманда борч экенни билдирмеге оразаны. Борч экенни билдирмеге. Лап да яхшы кюю, гьали шу бизде де юрюле шу. Мен ният этдим, магъа борч болгъан бу йылгъы Рамазан айны оразасын тутмагъа фарз, Аллагьу акбар деп. Шу бизде юрюлеген кюй, лап да яхшы кюй шолай айтмакъ оразаны. Бизде фарз, Аллагьу акбар деп айта. Башгъа ерлерде Аллагь учун деп айтып битдирип къоя. Онда о ерден бир зат да бузулмай. Гьасили, лап да агьамиятлы ер, мен ният этдим, магъа борч болгъан бу йылгъы Рамазан айны тангала оразасын тутмагъа деп айтмакъ, шу лап да агьамиятлы ер. Амма тек адамны юрегинде болуп къалса, тангала магъа борч болгъан Рамазан айны оразасын тутаман деген заты, шу таманлыкъ эте. Тилиман айтмакъ суннат бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю ниятын тилиман айтгъан гезиклери болгъан. Бир гезик гелип, агьлюсюне сорагъан заманда, уьйде аш бармы деп, ёкъ деп айтгъан заманда, мен буса оразаман деген. Шо оразаман деп айтып, ниятын къычырып, айтып билдирген. О саялы булай яндан суннат да бар. Дагъы да бизин юрекдеги затны къатдырмакъ учун, бизин мазгьабдагъы алимлер айта, шо да яхшы деп айтып. Биринчиси ният болмагъа тарыкъ, والإمساك عن الأكل والشرب. Экинчиси, адам сакъланмагъа тарыкъ ашамакъдан, ичмекден. والجماع, къатын булан ювукъ болмакъдан. وتعمد القيء, дагъы да иш этип къусмакъдан сакъланмагъа тарыкъ адам. Адам иш этип къусса, иш этип къусса, шо адамны оразасы бузула. Билмей къусса, о заман бузулмай. Гьали адам ашаса, мисал учун, адам биле туруп ораза экенин ашады, шо адамны оразасы шексиз кюйде бузула. Къалгъан янын шо гюнню ичинде ашамагъа да ярамай, огъар гьарам бола. Мисал учун, сен тюшде ашадынг, биле туруп иш этип оразангны ачдынг. Дальше дагъы да ашасанг сен, дагъы да гюнагь къазанып турасан Рамазан ичинде ашагъан саялы. О саялы, эгер бирев гюнагь этме де этип, оразасын ачып къойса да, шо адам эс табып, дагъы ашамай къоймагъа тарыкъ. Шо кюй оразаны бузагъан любой затны адам оьзю ораза экенин унутуп этип къойса, шо адамны оразасы бузулмай. Адам ораза экенин унутуп, сув ичип къойду, ашап къойду, яда башгъа тюрлю затлар этди, оразасын бузагъан, шо адамны оразасы бузулмай, унутуп этген саялы. والذي يفطر به الصائم عشرة أشياء. Оразасын бузагъан затлардан дагъы да 10 зат бар. Шогъар гиришгенче, шо къусмакъны гьакъындан, адам оьзю иш этип тюгюл, чыдап болмайгъан саялы къусгъан адам, шо заман гьали авзуна затлар, оразасын бузагъан, бузмайгъан шо масъалалар. Шо оьзю чыгъартып болагъан къадарда затны ютуп къойса, къайтарып, шо оразасын буза. Чыгъартып болмайгъан къадарда затны ютса, шо оразасын бузмай. Шо язгъан бизин китапларда. Оразасын бузагъан затлар дагъы да 10 зат бар. ما وصل عمدا إلى الجوف أو الرأس. Оьзю олай зат адамны ичине гирген. Адамны ичине гирген, жавф деп айтагъан зат, оьзюню ичи ачыкъ, бош ерге гирген. أو الرأس, яда буса башына бир зат гирген. Шо оразасын буза. Гьали мундан биз англама тарыкъбыз. Адамны авзундан, бурнундан, къулагъындан, яда буса авратындан бир зат гирсе адамны ичине, адам гёзю булан гёрюп болагъан, къолу булан тийип болагъан бир зат гирсе, шо зат оразасын буза адамны. Шо зат оразасын буза. Дагъы да китапларда языла, шо сигаретни тютюню, шо да оразаны буза деп. Шо бек гиреген саялы, шону тютюню, шо да оразаны буза, эгер шо сорав болса. Амма тек гюнагь ишлени этмек, оразасын бузулмайгъан затлар, гюнагь ишлени этип къойса, мисал учун, гьарам ишге къарамакъ, ораза заманда гьарам затгъа къарамакъ. Шо сени оразанг бузулду деген гьукмуну сагъа салмай буса да, амма тек сени оразангны зувабын точно таяр. О саялы ораза тутасан, гюндюз ана, ахшам оразанг ачгъан сонг барып бир гюнагь иш этемисен, сен оразангны тамам кюйде тутмагъансан. Тамам кюйдеги ораза адамны Аллагьны эсгермеге тарыкъ. Сен гюндюз ана ач юрюгенсен, оьзюнг къул экенингни англап, осал экенингни англап, ораза тутгъансан Аллагь учун, оразанг ачгъан заманда барып гюнагь иш этемисен, о не затны англата? Сен оразангдан бир пайда да алмагъанынгны англата. Шо кюйде намазлар да. Намаз къыласан, Аллагьгъа айтасан: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаин». Янгыз сагъа биз къуллукъ этебиз ва янгыз сенден кёмек тилейбиз. Сени къулларынгбыз, сени сюебиз, сагъа ялбарабыз, сагъа тилейбиз, бизин тюз ёлгъа бакъдыр айтып намаз этесен, сонг чыгъып гюнагь иш этесен. Иш этип, биле-биле туруп. Шо затда англата биз намаздан пайда алмайгъанны. Биз ибадатланы, ораза болсун, намаз болсун, закат болсун, гьаж болсун, яда суннат ишлени, Къуран охумакъ йимик, башгъа тюрлю шу бирче олтуруп бир-биревге сёйлемек йимик, шо затланы биз тарыкъ кюйде эте болгъан бусакъ, тарыкъ кюйде эте болгъан бусакъ, биз гьар затны, намаз къылгъан заманда биз леззет алажакъ эдик. Ораза тутгъан заманда, гьар ораза тутгъанда биз Аллагьгъа ювукъ болажакъ эдик. Ва бизге бирев сораса, сен ораза тутмакъ булан не зат аласан деп, биз шогъар айтып, англатып болмайгъан кюйде гьалыбыз болажакъ эди. Биз ораза тутабыз, бизге бирев гелип сорай, сен ораза не зат аласан деп. Ачлыкъ да, сувсаплыкъ да алабыз деп айтып болабыз. Дагъы зат кёп адамгъа болмай. Шо Аллагьдан къоркъмакълыкъ гелме тарыкъ юрекге. Адамны оьктемлик тая оразасын тюз кюйде тутгъан заманда. Адам оьзюню базынмакълыгъы тая. Ай, мен булай адамман, мен олай иш этгенмен, мен булай зат этемен, мени булай сёзюм бар, мени булай авторитетим бар деп, шо затлар бары да тая адам тюз кюйде оразаны тутса. Шо затлар бары да юрекде жыйылгъанча, оьктемлик, къасаватлыкъ, шо оьзюне базынмакълыкъ, бирев-биревге эришмеклик, шо затлар бары да тайсын учун, гиччи-гиччи жыйыла туруп, о адамны юрегине жыйыла йылны узагъына. Шо бары да зат тайсын учун, адамны юреги таза болсун учун, къаркъарасы таза болсун учун, бир-бирлерин айтаман, Аллагь бизге борч этген шо оразаны тутма. А башгъа Аллагьу Таала оьзю билмей, янгыз Аллагь оьзю билеген маъналары кёп бар оразаны. Шу биз бир-бир билеген маъналары, гьикматлары шу. О саялы бизге тийишли бола оьзюбюз оьзюбюзге сорамагъа: «Ола, мен сав айны узагъына ораза тутаман. Не пайда алдым мен ахыратыма?» — деп айтып. Аллагь тавфикъ берсин тюз кюйде тутмагъа. Сонг дагъы да оразасын бузагъан зат: «Вал хукънату фи ахади ас-сабилайн». Шу гьали адамланы тюрлю-тюрлю аврувлары бола. Бир-бир аврувланы къолай этеген кюйлер бир къыйын кюйлер бола. Шоланы бириси клизма деп айтагъан зат. Шону этсе адам, я арт янына, я да ал янына, шо адамны оразасын бузагъан ишлерден. «Вал къайъу амдан». Иш этип къусмакъ. Бир дагъы бир керен айта. Иш этип этмесе, оразасы бузулмай. «Вал ватъу амдан фил фаржи». Ювукълукъ этмеге. Любой адам булан ювукълукъ этсе, адамны оразасы бузула. Гьали гелеген дарсларда, Аллагь буюрса, айтылынажакъ. Ювукълукъ этип къойса Рамазан айны гюндюз вакътисине, адам кафарат бермеге тарыкъ. «Вал инзал ан мубашара». Адамны урлугъу чыкъмакъ, адамны авратындан урлугъу чыкъмакъ, ан мубашаратин, адам бир башгъа иш этмек йимик. Гьали мунда адамны урлугъу чыгъагъан кюйлени эсгере, шу адам иш этип чыгъарса, оьзю чыгъарсын яда башгъа бир затны къоллап чыгъарсын, иш этип. Шу зат нечик де оразасын буза адамны. Шу оразасын буза. Адам юхлайгъан заманда, бизде шайтан алдата деп айта, шо заманда чыкъса, о оразасын бузмай. Дагъы да оразасын бузмайгъан кюй, адам бир затгъа къарады яда бир затгъа ойлашды, шо къарамакълыгъындан, ойлашмакълыгъындан шагьваты гётерилди. Обычно, адатгъа гёре, шо адамны шолай гьалгъа етишсе, шагьваты гётерилип, шо урлугъу чыкъмайды, Шу ер чыгъып къалса урлугъу, гьали бу язык деп айтагъан кюйде, шо заман бузулмай. А так обычно шолай ойлашып, бир затгъа къарап, шолай шагьваты чыгъып къала болгъан буса, шону биле туруп шолай этсе шо адам ораза заманында, шо заманда да оразасы бузула шону. Гьали бу шагьват деп айтагъан зат ораза тутгъан заманда. Гьали булар кёбюсю гьарам затлар. Адам оьзю оьзюне иш этип, урлугъун чыгъармакъ, шагьватын чыгъармакъ, шо гьарам зат адамгъа. Шу ораза заманда къатынына ювукълукъ болмагъа, сонг адам биле буса, оьзю яда урлугъу чыгъажакъ, яда токътап болмай бир зат болуп къалажакъны биле буса, Рамазан айны ичинде адамгъа гьарам бола къатынына тиймеге де. Шу ораза вакътисинде. Амма тек адам оьзю биле буса, шу тийсем дагъы заты болмажакъ деп айтып, шу заманда да карагьат бола бу затлар. Гьатта оразаны эдеплеринден санала адам гьалал затланы да къоймакъ. Гьалал шагьватланы, гьалал арив леззетлени къоймакъ. Адам бир арив ийисни ийислемек, оьзюне мисклер этмек, гьатта шолай затланы, бир арив, не айтып бар, бир аривлюкге къарамакъ. Къарайсан аривлюкге, шо сагъа леззет бере. Мисал учун, тереклеге къарайсан, не билейим, башгъа бир затлагъа къарайсан, оьзюнге леззет алагъан затны айтаман. Шо затланы да къоймакъ ораза заманда эдеплеринден санала. Сен оьзюнгню юрегинг, ичинг полностью шу дюньягъа арт берген гьалда болмакъ ораза заманда. Дагъы да оразасын бузагъан затлар: والحيض, гьайз да. Айда бир керен къатынлагъа намаз къылма ярамайгъан заманлары, шо да оразасын буза ва шо заман ораза тутма гьарам да бола. والنفاس, яш тапгъандан сонг намаз къылмайгъан заманлары, шо заманда да къатынгишилени оразасы бузула ва тутмагъа да гьарам бола. والجنون, адам гьакъылын тас этсе, мисал учун, сен ораза тутдунг, тюшден сонг гьакъылынгны тас этип къойдунг. Я жин гирди, яда башгъа бир зат болуп, гьакъылынгны тас этдинг, шо заманда да сени оразанг бузула. والردة, динден чыкъмакълыкъ, والعياذ بالله, Аллагь сакъласын, адам ораза заманда динден чыгъарагъан ишни этип къойса, шону оразасы бузула. Дагъы да бир ери, шунда адамгъа бек билмеге борч бола оьзюн динден чыгъартагъан затланы. Неге? Неге тюгюл адам динден чыгъартагъан затланы этсе, шону ибадатлары, шону сделкалары, бары заты бузула. Бары заты бузула динден чыкъгъан адамны. О саялы бек агьамият бермеге тарыкъ. Гьатта сен къатын алгъансан, къатынга яшап турасан, сен бир гюн динден чыгъагъан ишни этип къойсанг, сен къатынынг булан гебининг бузула. Динден чыкъсанг сен. О саялы бу масъалаларда бек сакъ болмагъа тарыкъ, бек билмеге де тарыкъ. Динни масъалалар булан не масхара этме ярамай, не ачувунг чыгъып динге къаршы сёйлеп къоймагъа да ярамай. Кёп иш бар адамны динден чыгъартагъан. Аллагь сакъласын барыбызны да, я Аллагь. Бусурман кюйде яшап, бусурман кюйде гетмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. ويستحب في الصوم ثلاثة أشياء. Ораза заманда суннат болагъан ишлер уьч бардыр. Бу китапда эсгерилгенлери уьч бар. А булай оланы бир кёп бар, башгъа китапларда эсгерилген. Бу лап да агьамиятлары деп айтып къойса ярай. تعجيل الفطر. Ораза ачмагъа алгъасамакъ. Сен билемисен, точно ахшам намазны вакътиси болгъан, шону созмайлы алгъасап ачмакъ. Алгъасап ачмакъ оразаны суннат бола. Адам гьали, мисал учун, намаз чакъырды, мен сразу алып хурманы салсам авзума, мен сутурлукъ этген болмай, намаз чакъырып битгинче токътама ярамайдым деп, о зат ёкъ. Намазны вакътиси гелдими, шону ачмагъы суннат бола оразасын. Оразасын ачмагъы суннат бола хурма булан, хурма ёкъ буса сув булан. Шолай деп язгъан китапларда. وتأخير السحور. Шарданны, эртен намаз болгъанча ашайгъан затны шардан деп айта бизде. Шону эртен намазгъа ювукъ этмек. Эртен намазгъа ювукъ этмек. Болгъан гьали, мисал учун, ярым сагьат къалгъан, 20 минут къалгъан, шо озокъда намаз чакъыра турагъан вакътиде деп айтагъан тюгюл. Шо бираз ювукъ болгъан заманында, шо ярым сагьат, 20 минут, шо вакътиде адам ичине аш, сув йибермек. Адам, гьали бир кёп адам бола, мен олай вакътиде ашап болмайман, эртен ашап болмайман мен деп. Шолай буса да суннат саялы бир къуртлап сув ичсе де, бир гесек бир зат ашаса да, шо адам суннат этген бола, шардан этген бола. Шону этмеге бек суннат бола. Гьали шо ашап турагъан вакътиде, мисал учун, шардангъа туруп, ашап турасан, замандан хантав къалып къалдынг, ашап турагъан вакътиде намаз чакъырып къалды. Шо заман авзунгну чайып, авзунгну ичине бары затны тайдырмагъа тарыкъ. Намаз чакъырып турагъан заманда сен ашап ютуп къойсанг авзунгдагъы затны, намаз чакъыргъан эшитдинг, боладынг чыгъарып. Но чыгъармай ойлашмагъанлыгъынгдан ютуп къойдунг. Шо гюнюнг сени оразанг саналмай, сагъа ашамагъа да ярамай, сен иш этип этмеген саялы сагъа гюнагь да болмай, шо оразангны тёлеп тутмагъа тарыкъсан. وترك الهجر من الكلام. Дагъы да суннат ишлерден адам сёйлейген заманда тилин сакъламакъ нас сёзлерден ва бар динге къаршы чыгъагъан сёзлерден. Динге къаршы чыгъагъан сёзлер бола адам оьзюне тарыкъ тюгюл затланы гьакъында сёйлемеге. Гьали бар адамгъа политика тарыкъ тюгюл. Бар адамгъа, не билейим, бир ерде болгъан бир затлар тарыкъ тюгюл. Бар адамгъа тарыкъ тюгюл юртда бирев алгъан машин. Бар адамгъа тарыкъ тюгюл юртда бирев тюзген уьй болсун, бир зат болсун. Ораза заманда сен янгыз юрегинг Аллагьгъа бакъдырып яшамакъ, шо лап да яхшысы. Бирев булан эришмеге де ярамай ораза заманда. Сени булан гелип бирев эришемсе, сагъа бирев яман сёйлеймсе, сен огъар айтмагъа тарыкъсан: «Мен оразаман», — деп. Сагъа яман сёйлей, сен айтасан: «Мен оразаман», — деп. Дагъы да сёйлей сагъа яман, дагъы да айтасан: «Мен оразаман», — деп. Дагъы да яман сёйлесе, дагъы да айтасан: «Мен оразаман», — деп. Шолай болмагъа тарыкъ. Сени булан эришип къойса да, эришмеге ярамай. Нас сёзлер айтмакъ, гьарам ишге къарамакъ, ялгъан айтмакъ, бир гьарам ишлер этмек адамны оразасыны зувабын тайдырагъан затлардан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айтагъаны йимик, нече де кёп бардыр ораза тутгъан адамлар, оьзлер оьзлени оразасындан ачлыкъдан ва сувсаплыкъдан къайры затны алмайгъанлар деп. Нече де кёпдюр шолар деген. О саялы биз гьар затны пайдасын алмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Шо биз этген ишлер, шо биз къыйналгъан къыйынлыкълар ахыратда бизге пайда болуп табулагъан кюйде. Биз бар затны ярты-юрту этсек, гьар затны тийишли кюйде де этмесек, вроде этебиз башгъалар этеген затны, биз де ачбыз, бу да ач. Биз яман сёйлейбиз, гюнагь иш этебиз, бир къарама ярамайгъан затгъа къарайбыз, мен де ачман, о да ач. Ахыратгъа барабыз экибиз де, о къарамагъан саялы яман затлагъа, о тынгламагъан саялы музыкагъа яда яман сёйлемеген саялы, о ала Аллагьны алдына оразасыны зувабын. Магъа буса Аллагьу Таала айтажакъ: «Сен ораза тутмагъан не болдунг сен? Ач да турдунг, сувсап да турдунг, ораза тюгюл», — деп айтажакъ. Аллагьу Таала Къуранда айта чы: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Гьей иман салгъанлар, сизге ораза борч болду, сизин алдагъылагъа борч болгъанда йимик, لعلكم تتقون деген. Сиз шо оразаны тутсагъыз, сиз такъва деп айтагъан, Аллагьдан къоркъмакълыкъ деп айтагъан зат болажакъ сизде дей. Шо Аллагьдан къоркъмакълыкъ деп айтагъан зат гелмей буса бизге оразаланы себебинден, ондан биз англама тарыкъ бизин оразабызда кемчилик бар экенни. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, тюз кюйде оразаны тутмагъа. Гьали кёп адам айта, дин тынч дей. Ач турмагъа да, сувсап турмагъа да тынч. Амма тек сен оьзюнгню къаркъарангны, санынгны бар затдан сакъламагъа къыйын бола. О къыйын динни янгы башлап турагъан адамлагъа, Аллагьдан арек адамлагъа, динни татывун англамагъанлагъа къыйын. Бизге къыйын. Амма тек биз ону англасакъ, татывун билсек, бизин оьлтюрюп къойса да, нетип къойса да, биз юрютюп турагъан ёлдан бизин бирев де адашдырып болмажакъ, татывун тапсакъ. Динни юрютеген адам бирев динни къойма да къоюп, терс ёлгъа чыкъса, шо англата, шо адам англамагъан бир затны да. ويحرم صيام خمسة أيام. Ораза тутма ярамайгъан, гьарам болагъан гюнлер беш гюн бардыр дей. العيدان, эки байрам гюн. Байрам гюнлер ораза тутмагъа гьарам бола. وأيام التشريق الثلاثة. Къурбан байрамдан сонг гелеген уьч ташрикъни гюнлери, шо гюнлерде ораза тутмагъа гьарам бола. Шо беш гюн бола, шолар ман гьарам бола. ويكره صوم يوم الشك. Дагъы да карагьат бола ораза тутмагъа шекликни гюнюне. إلا أن يوافق عادة له, шо оьзюню адатына гёре гелип къалса тюгюл. Гьали адамны адаты барды, гьар итни гюн, понедельниклер ораза тутмагъа, шо явму шак, шекликни гюню деп айтагъан гюн гелди, итни гюн, шо гюн шо ораза тутуп къойса, бир зат да болмай. Гьали явму шак деп къайсы гюнге айта? Ражаб айны 30-нчу гюню. Гьали билебиз чи, бизин айны календары ман, шо бизин дин ишлери юрюлеген календары ман, бизин бир-бир айларыбыз геле 29 гюнден, бир-бир айларыбыз геле 30 гюнден. Бизин айлар битегени де белгили бола айгъа къарап. Мисал учун, гьали булай зат бар, ай гёрюндю деп айтып, адил адам дин юрютеген адам айтмады, яда буса бир белгили болмады. Общий айтылынгъан сёз, тангала ораза тутулмай деди. Тангала Шабан айны 30-гъа толтурабыз деп айтды. А бир-бир хабарлар чыкъды, биревлер айтды, ай гёрюнгенни булай айтгъан, олай айтгъан деп, токъташгъан зат ёкъ гьасили. Шо шекликни гюню, шо гюн ораза тутмагъа карагьат бола. Шо гюн тутмай къоймагъа тарыкъ. Гьали муну неге айта? Я Рамазандан болса, Рамазанныки болуп къалсын, болмаса Шабанныки болуп къалсын, тутма ярамай. Шону билдирмек учун айтды. Гьали Аллагь буюрса, гелеген дарсларда оразаны гьакъындан айтылажакъ, оразасын бузгъанлар яда не этмеге тарыкъ ва нечик бузгъанлар не этмеге тарыкъ ва кимлеге ораза тутмай къойса ярай, ораза тутмай къойгъанда ким кафарат бермеге тарыкъ, ким тарыкъ тюгюл. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге динни тюз англамагъа, я Аллагь. Дагъы да бир ери, бизге Рамазан ай ювукъ бола тура, шу ораза мангъы масъалаланы Рамазан ай гелгенче алда билмеге гьарибизге борч бола. Ораза ман байлавлу зат гьар бусурман эркек гишиге, гьар бусурман къатын гишиге билмеге борч ишлерден. Намаз нечик билмеге борч, шо кюйде оразаны билмеге де борч. О саялы, гьали муну айтылгъан затлар эсигизде къалмаса, шу видео, Аллагь буюрса, салынажакъ. Шогъар къарарсыз бир дагъы бир керенлер. Сонг соравлар болса, гьар затны билмеге тарыкъ, билмей туруп, я бу булайдыр деп айтып, мен булай ойлашаман деп айтып, динни бир зат этме ярамай. Дагъы да бир зат, Рамазан айны ичине, алда да айтылгъан, бир дагъы бир керен эсгерип къояман, биз онгарылсын учун, гьазир болсун учун, суннат бола кёп Къуран охумагъа. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Рамазан ай олай айдыр, оьзюне Къуран тюшген дей. Къуран тюшген ай Рамазан ай. О саялы Рамазан айда айрыча бек агьамият бериле болгъан Къуран охумакъгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де охуй болгъан, ва башгъа асгьабалар да охуй болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабрайыл малайикге охуп оьзюн тергете болгъан. Башгъа асгьабалар гелип пайхаммаргъа охуп оьзюн тергете болгъан. Шолай гьасили, биз де шолай иш этмеге тарыкъбыз Рамазан айда. Рамазан айда Къуран охумагъа суннат бола. Рамазан айда кёп вакътингни межитде оьтгермеге суннат бола. Аллагьны эсгерген гьал, иътикаф гьалда оьтгермеге суннат бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Рамазан айны кёп вакътисин межитде иътикафда йибере болгъан, хасокъда бек ахырынчы 10 гюнюн. Дагъы да Рамазан айда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айрыча белгили этип этген ишлери кёп садагъа бермек, кёп садагъа бермек. Обычно сен 5000 манат бере болгъансан, Рамазан айда шону бир нече керен артдыр. Шо кюйде гьар ишде де. Сен обычно адамгъа, мисал учун, сен биревге кёмек этесен гьар заманда, шогъар бираз кёмек бер. Рамазан айны сыйлылыгъын гёрсет. О адамгъа да озокъда яхшы болма тарыкъ, ондан эсе бек сагъа яхшы бола берген адамгъа. Неге тюгюл эсе, Рамазан ай олай айдыр, адам ораза тутгъансан, ва сыйлы Рамазан ай бар, бир нече тюрлю ибадат бир вакъти сенде жыйылып къала. Ораза да дюрсен, Рамазан айда дюр, садагъа да берсенг, Къуран да охусанг, иътикаф да этсенг, башгъа тюрлю яхшы амалланы да этсенг, сен башгъа айларда жыйып болмайгъан яхшы ишлени жыйып боласан Рамазан айда. Шо имканлыкъны къутгъарма ярамай. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге.